Tysice leśnickie myślice, że zarabiamy tysiące, nie nudzę cyga, nic nie to tak. Robić żartę od oleja, powietrze i wierta nie da, sołtyna aż taką moc nie ma. Kocznie, a śrubohydro, śruboda, wypije walce kam. Dolečka, ukáži dievčatá, jak viete tancovať na východe Mosíkové, s Tročan, z Prešova, z Rešova, aj s pani z Trnavy, jak vie tancovať na ľudovku. Tá puta prázdnik slovenskej zemi, z ktorou sa tam povybreme díky. Tam